E tabata interesante ayera den Parlamento, pero awe tambe tabata interesante pasobra ku el a el a bin ku ku puntonan ku nos no a tende tokante di nos tokante di nos momento einan na Parlamento. Lokual el a menshoná e ta e por mustra interesante, right? Pero na final di dia nos tin tantu documento, nos tin hopi papiamento ta going on pa algun aña, anto na final di e dia nos mester di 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 cuando bisa tuma tur e documentonan ki persnan den un anto yega na un resultado. Kico ta e resultado? E resultado mester ta beneficioso pa Aruba. E cu mas importante pa Aruba ta cu locual ta nos. Locual ta nos, locual ta nos libertad, libertad financiero cu nos no lo perde. Importante ta cu cu e percentagenan cu nos ta paga, pasobra na final di e dia ta pueblo ta paga tur esaki. Tur cos cu pasa na Aruba e ta end up den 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 bo sa den pa cuenta di e pueblo. Anto esey esey mester stop un rato, bo sa. Ta yega un punto cu e pais mester stabilisa, nos tin 40 aña caba den nos pais yòn ku nos ke yami. Anto, bo sa, e ta yega un punto ku nos mester por balansá nos ekonomia i nos finansas públiko. E presentashon riba su mes, minister a, e ta presentá hopi bon, e ta e ta hopi skerp, pero en bèrdat ta ku ainda, por ehèmpel, anos tin pregunta, anto nos ta bai tin un reunion kuné pariba ku atraves di di e oportunidat aki. Ku probablemente dia nuebe òf dies nos ta bai tin e oportunidat aki pa pueblo tambe por bin anto hasi preguntanan òf nos den nos kaso nos miembronan por bin no. Pero en todo kaso hopi a wòrdu presentá kaminda e ta papiando di e ta papiando di e benefisionan. Algun di e benefisionan ta mustra interesante e preokupashon pa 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 nos ta keda e exit strategy. El a menshoná ku tin un, right? El a menshoná ku tin otro opsisnan tambe ku ta interesante, e ta papiando di interes lo baho, tur esei ku ta interesante, pero nos mester zòrg pa nos protehá nos instrumentonan ku ta duna nos e libertat ku ku nos tin desde aña 86. Anto nos mester wòrdu konvensí ku esei no lo nos nan no ta bai mishi ku esei. Anto awoki lokual ta en kuestion Te artíkulo 38. Ya Raad van Advies a duna un konseho ku tin kosnan ideanan ku no ta muchu aanvankelijk. Anto nos tin ku, den e kaso ei, nos tin ku make sure ku tur kos ta ku kenai promé nos hasi kualke direkshon.